Ji min nagere li te derê, Xeyret ji min nagere li te derê. Ba dinyê mebrûq nebî li te derê, Xeyret ji min nagere li te derê, Xeyret ji min nagere li te derê. Li te derê, li te derê, li te derê, li te derê. Secreka min derê li te derê, Secreka min derê li te derê. Bederim sekiniyen rêya min da, Berdigerim min re dibe hüda hüda. Bederim sekiniyen rêya min da, Berdigerim min re dibe hüda hüda. Ez küçüküm ne mezinim ji min veger, Tu min tenê nas dikî ba dunyê da, Tu min tenê nas dikî ba dunyê da. Ez küçüküm ne mezinim ji min veger, Tu min tenê nas dikî ba dunyê da, Tu min tenê nas dikî ba dunyê da. Li qederê, li qederê, li qederê, li qederê. Secreka min derê li qederê, Secreka min derê li qederê. Li va dunyê mehrum kirim ji pirtişta, Ez naxwazim nirgiza wê hala geşta. Li va dunyê mehrum kirim ji pirtişta, Ez naxwazim nirgiza wê hala geşta. Şevê çûnî ez çûm dila xwe bibîne, Nîvê şevê te xwe ba min te nehişta, Nîvê şevê te xwe ba min te nehişta. Şevê çûnî ez çûm dila xwe bibîne, Nîvê şevê te xwe ba min te nehişta, Nîvê şevê te xwe ba min te nehişta. Li qederê, li qederê, li qederê, li qederê. Secreka min derê li qederê, Secreka min derê li qederê. Dünya şirine destê miştiniyê navê, Dilber serî min rûniştî tu renavê. Dünya şirine destê miştiniyê navê, Dilber serî min rûniştî tu renavê. Qeder reşe çawa bikim çare navê, Can şirine tu canê min ji min bibê, Can şirine tu canê min ji min bibê. Qeder reşe çawa bikim çare navê, Can şirine tu canê min ji min bibê, Can şirine tu canê min ji min bibê. Li qederê, li qederê, li qederê, li qederê. Secreka min derê li qederê. Êvara we hemiye xweş be. Temaşevan û guhdarên me yê ezîz û xweşik û rindik û hemû kesên ku niha li me guhdar dikin, temaşe dikin. Em carek din di vê hefteyê de bi hev re ne. Li gel çend hunermendên me hêja ên dengxweş ên xwedî dîrokekî dirêj, xwedî berhemên xweş di alî stran de, di alî helbest de, di alî wêje de, di alî xweyên dîrokî de ku xizmetê ziman û çandê Kurdistanê û bi taybetî Çiyayê Kurmênc kirine. Silavên me taybet û spasî ji bo stûna Kurd mamostê me hêja Ibrahim Berekat û ji bo mamostê me yê delal Kemîran silavê me germ ji bo we û ji bo keda we yê pêrûz. Di serî de em ê çend gotinên xweş ji we re bikin û taybetî em bejna xwe li hemberî hunermendê me hêja Ednan Dilbirîn tewînin û bi stranê wî me bernameyê xwe dest pê kir. Şevê xwe xemilandiye li ber tava heyvê. Şevê xwe xemilandiye li ber tava heyvê. Bi bêdengiya şevê stêrk dicirisin, hestên nazîk diweşînin û bi şevê re û bi şevê re şevbêrka xwe şevbêrk xwe didomînin û îro jî em ê bi şevbêrka xwe bi stranên nû bidomînin. Îro ji li ba me hinek mîvanê me yê ezîz û hêja û delal hene. Ji Efrîna Rengîn in, ji Helebê ne, ji Çiyayê Kurmênc in. Hundermendê me hêja Bavê Bangîn û hundermendê me yê dengxweş û afirêner Cîhad Silêman û destxweşê sazê Mihemed Memo me re ne. Bi raziya me dî jî hebû heyva Memo lê mixabin rewşa wê tenduristiyê ne baş bû. Ji bo ew rewşa wê tenduristiyê yanê siheta wê bi serma girtibû. Em ji bona wê rastî jî xweşî dixwazin, sihetekî baş dixwazin. Ana li ser ekranê stûna Kurd û projeya hunera Kurd a Xeyêçiyayê Kurmênc her sê çîçekên Efrînê, her sê hunermendên hêja Mamoste Bavê Bangîn û hunermendê me Cîha Silêman û destxweşê sazê Mihemed Memo. Ez bawerim hûn ê bi stranekî dest pê bikin. Ez di vê hêviyê de me. Stranekî ve xweş em bernameyê xwe rengîn bikin. Silav birêz em ê beşekî biçûk ji bo ser folklor em ê niha em her dike me bo ser beşekî biçûk bêjin. Ya tişo تكلا يوم بعد يوم تشو تبقى خربة يوم. وی دستی تشنابه تشنابه. تشنی ولو تکنیکی gelek caran çi dibe pir cara çi dibe ون باش ولو بسبتینه تمام ام جبو كاميرا ام جار كده ام ليبوري تقدم هاو قش ما كنت بخدي زور. شانتو من حركتك باش بو. از بهوی ما کمیره ثابتی. از جدل دا به ناو ستونا کرد و به ناو پروژه چند هنر کرد غیچه کرمه جو همو اندامین و بخیراتنا بدکم. هر سه کلیل هر سه چیچک عفرینه جدل دا. از بهوی ما ام هیشف یعنی شورا پرتر جی گوتنا پرتر جی دنکرنه پرتر ام وناس بکن. ام گوداری سترانه خوش بکن. و ام ببینه که ای بدل تماشاوان و گهدروان ما این هجاب ببن. از اما بکرد از و بدم ناس کردن برکیم دست بکرد جی گوت. هنرمند ما هجا یه قدر بلند. این کفن این کو جبری و 30 سال 35 سال از باور کم زیادتر خدمت زمان و چاند و هنر و موزیکا کردواری کریه. هنرمند ما هجا باوی بانگینه. هر وها هنرمند ما دنگ خوش این جوان این هجا جهاد سلیمان. تفخیر هاتی. و دست خوش تنبوره سازه کو تلین خوی زیرین و ایرو بخبینه. راستی شب ما بخبینه. که ما هجا محمد معمو. و که محمد از جبو برازیا خوا از وارد کم ناوی به هیوا بو نه هیوا. هیوا جی تنبوروانه تنبوروانه تنبوری رخینه. از جبو ناوی تندرستی کی باش دغازم و صحت کی خوش ان شاء الله دمکی نیز باش به. گوتن ایوای بابی بانگین. ام کار بن ولو دقاق دقه دقاق دقه. وكان بن بحث خواب بکن. يعني شير خواب بکن و و هناك هنرمند مي ان نافدار ان عفرینه کو وطنا چند عفرینه پاراستنه. سلا باريس جبوا وجبو حمية كيبي او ستونا كردي اي گلسر کار دکه اي گلسر خبا دکه. اي گنا براستی جي رد حرمت اي گو افدر فجدا ما قام در كما فش بر گلخو ام وحمي دكن يك بيك سلا باريس جبوا وحمي اي گو ما تماشا دكن. Em jî wek çand û hunera Helebê li Efrîn êr Helebê dimînin. Di nav navê navbenda Cemîl Horo. Em bi navî çand û hunerê ji we carkê din silav dikin. Bavê Bangîn ji Behdîna. Gelekî ev derdorî tu sal heye me em Newroza gelek derketin me şahiya derket ema piştî tiştî yani normal çêbîn em hinkî ji çand û hunera xwe dûr ketin hinkî em siyaset re mijûl bîn hinkî me pir kar karê malê kir ev nuqta hema ya didiyê em ji çanda xwe gelekî hez dikin em ji hunera xwe hez dikin em her wext li dûrî em li dûrî çand û hunera xwe manin. Belê. Çanda hunera Efrînê bi rastî ger ez niha behse bikim bes nake, bi saetê jî bes nake. Ema beriya ku ez ew bikim, ez bersîvê bidim bi navî kek Cihad Silêman ew ji konê gotinê bike piştî em werin ser axaftinê. Belê, belê fermo hunermendê me hêja Cihad Silêman em kêfxweş bûn bi hebûna te îşev tu mîvanî. Ez jî kêfxweş bûm, ez jî we spas dikim, tên çavê we, kesên ke va bi va karê rabîne, şorê demekê bikirana bavê bangîn bikirin. Em we silav dikin, silav û rêz, çavê we maç dikin û her kesî alîkar dibe di va karî de silavê me jê re ne, kesên me temaşe dikin. Cîhad Silêman ji Efrînê ji gundê Kora. Spas. Ser serê min. Ser çavê min. Tu bi xêr hatî. Ebolê ew bes bi navî hevalê xwe Mihemed Mahmûd bergam lewrî kemerê bilivînin ev navî di gotina bikim. Belê. Bergam kemera me wisa tu bikeve ew jî gelek silav li we dike li temaşevana dike ê ku hecî ekîbena îro û xweş na kemera û kedik me re dayî ew jî ez jî bi navî em silavê ji bo we dikin. Keke Zekerî em bi deqake welaw em bi di deqayî ser huner me Efrînê deykin. Belê, belê. Bi rastî Efrîn dewlemend e bi hunera xwe, bi muzîka xwe, bi muzîkvanê xwe, bi helbestvanê xwe, bi çîrokvanê xwe. Her yanê her wext pêşengti ji her xwe ra kirî. Yanê niha gavê ku em bên meselen Baba Îbramê Tirko, Ebdoyê Şerê, Hesen Nazî vana di 1885 1890 yanê wek dibin em cîlik bîn vana her wext ke xizmet û hunera Kurdî a ji bo Efrînê kirin. Bi rastî dûr 140 sal niha ser wan re derbas dibe gava ku ketin hunerê gelekî huner di Efrînê de zengîn kirin, dewlemend kirin, gelekî yanî ew adet û teqalîd û çanda me ya Efrînê hanîn ziman, bi dinyakê naskirin dan û bi taybet ji bo Efrîna me ya rengîn. Hema di kêlek wê de, di kêlek wê de ji ber ku me got Efrîn bi rastî wextê em dibîn cihê hunerê ema cihê qehremanê jî. Yanî yek gava got di salê 1912 gava ku dagirkeriya Fransa hatiye ser herêma Efrînê û bi taybet ser Sûriyê gelek qehremanê me wê çaxa derketin ji Efrînê ji bo parastina axê Efrînê kirin. Va kes ne jî mesela em yek gavê bin Aslan Axa ji gundê Şorbe her şer kir li hember dagirkerê Fransa. Ehmedê Rûçê di çayê heverê de şerekî herî mezin kir. Mistefa Çolaq di gelî tîra di gelê tîra navber gelî tîra rejo. Bi rastî şerekî herî mezin kir bi çêr zilamî yani bi çêr şervanî. Gava ku Fransa ew kir kirin çemberê û fîşekê wî neman ortekê teslîm bibe, got dê got teslîm ez neman xelas ez teslîm dibim. Bes damaca wî hebî, çend fîşek wî kiribû. Vêca gava ku esker hatin ser, hema qas serî fîşekê di devî tivingê ê di damacê wî de reşandin ew kuştin bi xwe jî şehîd kir. Demekî Efrîn her wext di hêlê huner de jî qehreman e û di hêlê şoreşvan e jî qehreman e û gelekî yanî şoreşgertî kirî. Em bi kinayî bêjin vana piştî sê însan van kê gurt. Ebê Mihemed Elî Tîco rehmetî, Cemîl Horo rehmetî ê ku niha bi nava dema bi navê wî 100,000 rehmet ji bo wî. Ebên Beyta Debî, Odîk, Opê Odîk, Reşdê Mam Çûçanê, Menonê Tirk, Ebdurrehman Ehmed Naqal li ser jiyanê silav rê ji bo wî niha dixin ê mezin niha di nav ev girî de mayî Ebdurrehman Ehmed silav rê ji bo wî. Vana Nûrî Şêxo hebû gelekî xizmet kir, Babê Selah gelekî xizmet kirin. Ev na bûn ê didiye niha jî lê tu tê ji van binî gelekî hunermendê me derketin bi rastî. Yani yek evê niha hunermend wek Elî Dawud, Adnan Dilbirîn rehma Xwedê lê be êk niha zatir me ser vekirin. İsmail Mihemed çû ser dilovaniya xwe, İsmet Tûrû çû ser dilovaniya xwe, Xelîl İbrahîm Hadî jiyane daye, Welîd Hesen jiyane daye, Eqaş Dildar heye, Ebdû Mihemed heye, Eslan Can niha li Kurdistanê ye. Xwişka me Leyla, ez çavê we maç dikim niha herî xort e li ser jiyanê, stranekî herî xweş bû Seyr Agrî. Cîger reş heye, cîger reş wî jî stranekî xwe baş çêkir. Ev jî niha bi rastî ger me hinek ji bîr kirin wê biborînin. Lê ema bangînîkî me yê Efrînî heye. Bi rastî ev delalê me ye. Sal 40 sal e min niha navê kerê xwe bangînî kirim ser navê bangîn Efrînî. Ev yek. Silav û rêz ji bo hemî hunermendê me yê ser çar parçeyê Kurdistan. Ez hemî wan silav dikim û bi rastî giştik cihê hermetê ne û cihê teqdîr û rêz û hermetê ne. Ema bi taybet bendî ger bi niha em biaxivin bangînê me yê Efrînê Hikmet Cemîl ev 40 sal yani istora ye. Şoreşger, fenanekî şoreşger. Ev haw qasa niha bine niha ji Rojava derneket 11 sal ji Rojava derneket. Ez çavî wî maç dikim. Navber Kobanê û navber Efrîn û navber Şehbayê û navber Başûrî Kurdistan û navber Cezîrê her demek xizmet kirî. Her hunermendekî me bi rastî em dixwazin bi vê şeklî bin, bi vê rengî bin, ji nav milet dernekevin. Ema em bi deqakê ez wextê we bim ji ber belkî tu pirsa pirs bikê. Çand çi ye birê min, birêzekê em hinkî çandê naskirin bidin. Çanda me yê Kurdî bi rastî gelekî dewlemend e. Hunermend gavê ku bixwaze bibe hunermend yani hunermend qudwe ye nînik e nînik yani ji bo civakê nînik e. Hunermend qudwe ye. Hunermend lazim e civakê di şexsê xwe de temsîl bike. Hunermend lazim e waqiî civakê ê ku tê de mezin bîye em bab û kal ke em li ser perwerde bîne di şexsê xwe de temsîl bike. Hunermend exlaq e. Hunermend qiyam, adet, teqelîdê civakê ê ku bab û kalê me em li ser mezin bîne. Hunermend lazim e vê piştgirî gelê xwe bike. Di şer û di silimetê de no em li Kurdistanê şer heye. Hunermend lazim e xwe di hundir va şerî de jî bibîne. Yani ne beşe folklore, adet, taqalid em û gavê şoreş hebe, hunermend lazim e xwe di hundir şoreşê bibîne. Ya din Yani tamam bêjim. Beram wextê we neben birê min. Ama gelek sazvanê me jî derketin. Êgir êgir saz dixin. Mesela kak Arif Hebeş Ebu Elî Necîb Mihemed, Mihemed Hecwelo, Ristem Elî, Esman Mihemed, Mihemed Esman Temêran û gelek hene. Vana bi rastî giştik ev ê herêma Efrînê ne, vana hew xwest turas û folklora me zengî kir. Em niha êk navêk niha ku me ji bîr kirine em lêborînê dixwazin gelek in. Lê em jî bi navê çend hunerê a bi Helebê niha em dimînin di bin navbenda ev navbend a Cemîl Horo. Em bi navê wan jî wacarekî din silav dikin û gelek mamosteyê me jî niha tê de dixebitin û li ser muzîkê xebatê dikin. Spasiya te dikim saet xweş saet xweş ji bo yani ev danasîna te ev naskirinê ku welew kurt bû jî Yani ev tê manê ku rastî jî Efrînê wek bajarekê Kurdistanê ew qas dewlemend e, xwe zengîn e, xwe jêhatiye. Bawer bike ew qas sal yani nikanîn Kurd tune bikirane sebeb çi bû? Çanda me xurt bû, yani muzîkê me xurt bû, hunerê me xurt bû, em bêva girêdayî bûn. Em vegerin cem kekê Cîhad kekê Cîhad hunermendê me tê ji me re alo stranekî xweş Em ê di nav re em ê di nav re gelek tiştî pirsê xwe din jî bikin. Em stranekî ji te bibîsin. Û em ê em ê em ê em ê ji bo hinek stranan em ê nîqaş bikin. Wala nîqaşê me kurt bin. Fermo. Ez stranekê diyarî we dikim. Gotin perîşan mamoste perîşan müzik ê me û ez diyarî we hemiya dikim şabiya maç dikim disa kesê xebat xebat dikin. Her bijî, her hebî. Dengê temburê hinekî zeîf tê eceb Dengê temburê zeîf tê dengê temburê zeîf tê ya. Baş e. Tamam tamam. Birîna ku bê derman e, pir bi êş û pir bi jan e. Birîna ku bê derman e, pir bi êş û pir bi jan e. Tu ziman e, tu jiyan e. Tu ziman e, tu jiyan e. Tu evîn e, tu rêhan e. Tu evîn e, tu rêhan e. Birîna ku bê derman e, pir bi êş û pir bi jan e. Pir bi êş û pir bi jan e. Wey her hebî, wey her hebî, deng xweş, deng xweş stranekî rastî jî pir bi wate, pir bi mane, pir xweş. Him muzîk him jî gotin slavê me ji bo helbestvanê me hêja mamoste Perîşan. Em ji bo mamoste Perîşan xêrhatina wî dikin û tenduristiyekî baş ji bo wî dixwazin. Ji bo hemû kesên ku na temaşe dikin yek bi yek ez bi xêrhatina we dikim. Silav û rêzê min ji bo we. Silav û rêz mamoste Perîşan ji we giya re. Ez bawer dikim li we temaşe dikin. We dibîne silavê we gihîştê. Bavê Bangîn yanî em ji bî ku karibin çanda xwe biparêzin, zimanê xwe biparêzin, hunerê xwe biparêzin rastî. Çi ji me re gerek e em çi bikin? Yanî yek ji parastina wê xwendina wê ye ez zanim. Alî wê zanistî heye, zanebûnê heye. Yani eceba hunermendên me bi giştî em dikevin da yani zêde nêzîkî nota û elemata û mexamata û xwendina wê nebûn. Lê ji bo ku pêşeroja me da, ji bo pêşerojê da. Çiqas eleqatê wê heye bi heva eceba yani semaî û alî wê elmî em bi heva girê bidin eceb netîcekê wê çawa derkeve? Tamam. Silav û rêz carkî din ji bo we û ji bo hemî temaşevana û bi taybet ji bo kek Perîşan silav û rêz ji bo wî jî. Ji bo kek Cûdî Efrîn, xwişka me Leyla ê bi hezîk me temaşevan dikin. Silav û rêz ji bo giyan. Kek Zekeriya destpêkê çi bêjim yani bi rastî niha navber berî bê 40 sal û îro te dî çiqa hunermendî me hene di am de piştî ku semayê dixin. Yani wê gavê derfet ji bo nota û mamosteyê me gelekî wê ê niha ev in ew derfet na me ditine bî. Bi rastî çiqa hunermendî me di am de hene niha li ser û serî texmîn Kurdistan û bi taybet herêma me yê Efrî de Mustafa Helebê wana giş semayê elmî. Yani niha min ji bavê xwe girt. Û em girt we rengîn ev yek. Di navber a cudayî a berê kevn û niha de bi rastî gelek ew hene zeman heye, mesafet ketê, teknîk ketê. Yani niha ez karim bi navê çenda me yê Helebê deykim, derdorî 100 zarokî me heye. Ê dendir çandê de dixebitin, dixwazin pîrî bi ew bi nêzîkê bibin. Hînî kî mamostê me ê ginota didin, ev mamostê me hene perwane. Helbet ev cîrên ha bi derdikeve wê bi rastî ji bo muzîkê wê her zengîn bike, wê bi şekilkî elmî dikeve meselê, wê bi şekilkî zanistî bêtir guwa ku me kir min kir tule xêrî min ê me yê hevalê me yê berê kevin ji berî vê 45 salî ama niha bi rastî mesela niha taybet niha li navber cem e mamostê me hene ê ku li ser nota didin zarokên me jî fîrê wê meselê dikin ev ferq cudayî niha navber ber û niha ev e. Eva pir baş e. Eva gavekî rastî jî ye, gavek pêrûz e. Yani dema ku em bi elim va girê didin bidûn şek yani bêguman naskirina tarîxê vî welatî heye, girêdana axê, hezkirina ji axê, yani yek ji xisûsiyet û taybetmendiya welatparêziyê ye. Dema ku min va tiştî bi zanebûnê ve, bi elim ve girê dide, bawer bike tirs namîne. Yani ne ser hunermenda dibîne û ne ser muzîkjena dibîne û ne ser helbestvana dibîne. Bêguman wê di tim di afirandinê de ve, tim ê tiştan îbdaheke xulq kene welê. Tamam ez tamam bikim ser gotinê te kek Zekeriya bin çand û huner exlaq seqafet ev gişt ve bigirdiye. Gava ku civakek li ser linga dimînê no em bîn mînake bînin Kurd. Bi rastî ger çand û hunera me tune ba em ê heta niha li ser linga nemaban. Demekî yani pir însanên me di hundir çandê de xebat kirine, ked dane, kar kirine. Yani civakekî gavê çand û hunera wan tune be ew qabê li sibe were xerakirin, tu sibe were xerak yani bi ey hecmak were ser wê were tunekirin. Demekî gavê heta niha em li ser linga mane bi taybet Kurd ser linga mane wê delîleke bi çanda xwe bi gelekî girêdaye, bi axa xwe bi girêdaye, bi exlaqa xwe bi girêdaye, bi hunera xwe bi girêdaye, bi dîrokê bi girêdaye. Ez temam bikim gotinekê bes em xwedî bên çand yani folklor ji her tiştî mestir ji siyasetê mestir ji hemî partiya mestir belkî partiya her werin ama ew çand huner cihê xwe de dimîne ew esas civak gavê ke çand huner ve tune be rastî ew ne civak ez xwe wana bikim. Yani mirov kane bibe gerek dike gerek dike ev nifşê me ku nû derdikeve ev cîlên naka derdikevin divê ki wan em baş fêrî elm bikin, bêlin ku bira ji zanebûnê hez kin, ji xwendinê hez kin, muzîka xwe bixwînin, tarîxa xwe bixwînin. Ji ku karibin yani hem xwe biparêzin hem vî zimanê vî welatî biparêzin. Yani em du temam bike. Yani Piranî me sema em fêr dibûn van tişta û kekê me yê hêja hunermendê me yê mezin Bangîn Efrînî baş dizane. Xwedî tecrübekî mezin e û di vê tecrübê mezin e derbas bû. Bawer bike dibistanekî mezin bû ji bo Efrîniya. Dema ku bi elin ve hat girêdan hîn dikarî destek daba hîn kanî xwe bi ser xista. Em karin vê yani wek wek em wek nabêjim çi yani zelalkirinekî ji em her kesî bikin ku hunermendê me em hêvî dikin rastî em hêvî dikin hem dengê xwe hem sazê xwe hem jî stranê xwe bi elm va girê girê bidin ku em karibin tiştekî bikin. Ez taxmîn dikim kekê Mihemed xuya kirinekî kemîrê da. Kekê Mihemed tu bi xêr hatî. Em nevî kemîrê xwe bilivîne. Bira temaşevan jî bira dengê te bibîsin. Ez silav dikim ser serî min ser çavê min. Karê wîn dikin û jê hîn ber temaşe dikin. Tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî ser serê min. Belê. Ger derfet hebe deqakê berî ke tu tişt tişt me pir dike tişt xwe dibîra min. Bi rastî kek Zekerî bine herêma me yê Efrînê ji bo hunerê û ji bo muzîkê û ji her tiştî çar partê Kurdistan niha dêndarê Efrînê ne, dêndarê xwezayê Efrînê ne, dêndarê muzîka Efrînê ne, dêndarê dayika Efrînê ne, dêndarê şervanê Efrînê ne, dêndarê dar û berê Efrînê ne. Ez gotikê kanim a ser ket bangî bêjim. Bine Leyla me Qasim şehîd Leyla. Baba ku îdam kirine. Hemî hunermendê me ser dil û çava di dil û cîgera dane. Ema ez texmîn dikim yekmîn ê ku bi ser Leyla bi rastik bi şeklekî rasanek îsraîl ev ê kek bangî bî û Elî Tico rehmetî bî li ser Leyla. Yê ser Şêx Seîd wê wî. Yani hunermendê me bi am da bi şekl am bi rastî lazim e. Lazim e serbixwe be. Yani ez her tişt ez hunermendekî netewî bim, kurdperwerî bim. Belê. Em hêviya me ji hunermendê me bibin kurd netewperwer li ser hemî Kurdistanê bistirên û nekin teref bi teref bi teref ev ev rûyê şexsî û kerem kir. Belê belê. Em em çi ji we bibîsin ha? Ez bawer dikim we gelek tişt hazir kirine. Em tirsim ew e ku wextê me têrê neke. Em xwe sira em sira em stran kî bêjin. Belê tamam fermo. Ev stran kek Zekerî Govaga ji Efrîn derketime û got min ji xwe re çêkir. Belê ev stran ê te bi xwe ye. Derketine ev çawî derketim me çi dît min gorî xwe me gorî çêkir ez niha ji bo bêjim. Kerem kir. Komê başkanêrî Mustafa Berkagêrî Şaba komê başkanêrî Mustafa Berkagêrî وعفرنا من اجتماع وحوه من وعبرنا من اجتماع وحوه Wey her bijî her bijî her bijî Efrîn Efrîn çîrokeke pir bi êş e serpêhatiyekî rastî jî dilê me dêşîne yek dara zeytûnê di du simbilên genim dema ku her du digînin hevdu ev êş dibe êşekî pir mezin lê dibe ruhekî netewî dibe ruhekî xurt û dibe kaniyek dibe sembolek ji bo hemû Kurdistanê. Em bi hêvî ne ku darê zeytûnê û simbilên genim di demekî pir nêzîk de bigihînin hevdu û em hemû kes vegerin ciyê xwe. Kekê kekê me hêja cîhat ema pirsekî wilo eserî yani wilo em em ji bo ku karibin stranekî çêkin ana stranekî tesîrê xwe bike bi bandor be çi jê re gerek e? Hest gerek e ez dibêm. O Belê. Yani Gemara nekeve we واقعی mera nekeve واقعی mera stranekî nikane çê bike. O ge folklorê me mesela bibin turasê me em bibin miletê me ge miletekî tu werî naskirin bi folklorê wî tê naskirin bi evîna wî tê naskirin mera kanibê Ku miletekî çi were naskirin, bi çanda wê were naskirin. Yani em karin bêjin stran ji waqayê, ji êş û ji serpêhatiya be. Ne tiştekî xeyalî be. Mera nekevê wê waqayê mera nikane stranekî çê bike. Mera dikevê waqayekî mera stran çê bike. Em niha dikarin ji hestên tey nazik, ji hestên tey nazerîn û tenik Em dikarin strankî guhdar bikin. Dibe. Belê. Ser Efrînê bistrên yanê. Efrîn bajarekî Kurdistanî ye. Em stran li ser Efrînê, stran ser Kurdistanê ye. 54 ro, 58 ro şer kirin. Ez li gundê xwe bûm. Gundê min çikê bilindiya bû cimrêsê daketî bû. Dinê bav baran bû, bav sar bû. Teyra Tirka hat haşê. Avêt agir bi bane xist. Hêstirê min barî, xwezî me çawa bikim. Ez çûm oda xwe jûr, xwediyê min hatin, diya min, bavê min, li ber min ketin cî hat. Xêr bi dêgirî ez ne bi dest min e. Ku ez ketim hundirê xwe, wê tûnî ez xwe çûm, piştî saetekê, nîv saetê ez pir cemidî me ez rabûm tembûra min li cem min. Belê. Min meqteek stran çêkir, meqtea bi diyê min nikanî. Min dîsa istaz perîşan, mamoste perîşan, silav û rêz û hurmet ji wî re. Min stranê xwe meqteek çêkir, meqtea bi diyê ê din. Piştî sê re min re alîkar kir, ez ê wa stranê ji we re bêjim. Fermo, fermo. Ez bawer dikim têr heste. Miletê Efrînê şervan bêdar in. Miletê Efrînê şervan bêdar in. Wek kamarê zêtînê pîr û kevnar in. Wek kamarê zêtînê pîr û kevnar in. Nakeve Efrîn qelem daye xwîn. Nakeve Efrîn qelem daye xwîn. Şervanên bêdar in, miletê Efrînê şervanên bêdar in, wek kamarê zêtînê pîr û kevnar in, wek kamarê zêtînê pîr û kevnar in, Recûcê Dêrisî dîn û hawar in, Recûcê Dêrisî dîn û hawar in, Akibe Efrîn qelem Şervan û çekdar keç û xurte şervan û çekdar nakibe Efrîn qelem daye xwîn nakibe Efrîn kaniya evîn. Wey her hebî, wey her hebî, her bijî, hest xweş be, dest xweş be, deng xweş be, rastî jî stranekî bi êş e, lê stranekî ku rastiya ku berxwedana ku li Efrînê çêbiye û taybetî ji bo şervanên azadiyê û gelê me wir êş û zehmetî gelek bûn. Ez bawerim ez bawerim ev êş ev zehmetî wê li demekî kurd da wê derbas bibin. Kekê min hêja bavê bangîn. Kerem. Em em ji bo hunermendan bi taybet bi giştî em çi ji we re bêjin? Çi ji hunermend tê xwestin? Bi taybetî di vê wextê de. Yani hunermend çi bike? Dûrî siyasetê. Di derfetên xwe parastina hunerê de. Yani hunermend çi bike? Kekê Zekerî na tiştêk em xwe bêjin hunermend na me beriya vê got. Bi rastî hunermend gavê ku xwe bibîne hunermend wek di hundir civaka xwe de bi xwe gavê ku bixwaze civaka xwe temsîl bike wê bi şeklekî bi rengekî rojane na ev civak bi çawa wî diişe bi çawa wî jiyana xwe berdewam bike çi pêwîst e bi va gelî wê xwe di wê sofî de bibîne ya ya didim ya didiyê Hunermend lazim e xwe bike çi xwe bike pîşeng ji bo vê civakê ji ber ku hunermend civakê temsîl dike. Mesela ev ê niha lêkolînvan hene. Ev ê niha ev işte ev hunermend, ev ê muzîkê didin, ev dîrokvan, ev ê êk niha helbestê dibêjin. Tabî vana niha civak xwe di van re dibîne. Niha van temsîlciyê milet in. Yani her bawer bike niha hunermend gavêke saz dibe. Gavêk awaz ke çêdike ji bo civakê û ji bo heqê xwe yê ew ê tu ferq tune navber wî şervanek niha serê çî gavêk bi şer dike wî bi şekî difeqîne her bawer bike ew têrik ew hunermendan dixe tu cudayî navber wî wî de tune. Yani demekî civak pêwîstiyê wê bi hunermend heye lê em di eynî wextê de hunermend jî lazim e xwe di hundirê civakê de bibîne ew yek. Yo didiye niha gelek hunermendî me Kek Zekerî çûn ser dilovaniya xwe di rewşekî xerabe de çûn. Yani herî xerabe çûn. Ji ber vê jî yani lazim e civak niha em ê niha mîsal ke bînin Adnan Dilbînî rehma Xwedê lê be çû ser dilovaniya xwe Bavê Selah, Bavê Elî, Cemil Horo. Vana niha vana bî ji me re yani civak re bîn medresok, bîn mektebe. Ji ber vê jî hêviya me jî civaka me heye ku karibe hunermendî xwe parastinê hunermend bike, lazim e hunermend di nav xwe de bibîne. Yani hunermend û civak hevde temam dike, ji ber vê jî ser hunermend jî dimîne ku hunermend karibe her tiştê pêwîst gorî merhelê bi xwe bide pêş û xizmetê vê civakê bike. Ema carkî din ez dibînim hunermend lazim e serbixwe be, awaz awî be, serbest bêje, li ser her çar parçeyê Kurdistanê bêje û li ser xwezayê xwe bitirê bêje. Yani dil dil nizm be û ji însanê xwe hez bike û karibe yani karibe xwe bi bi civakê re bi milet re xwe bike yek. Yani ne ne ew li alîkî be û milet li alîkî be û me naberê wan de mesafetek dirêj hebe pir pir zehmet e pir zehmet e. Taban ev yek ji sîfatî ji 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 ê ku dêle ku hunermend bê hezkirin dilnizmiya wî ye yani ne poz bilindiyê ye yani poz bilindî cara ti kes bi ser nexistiye berevajî wê tiştê baş jî xira kirine. Ez dibêjim eva ê karibe ku riyekî baş veke yanî civakê re ne welê. Keke Zekerî bi her bawer bike hunermend yani lazim e bi her hawî ji bo civaka xwe mutewadi'a be, ji bo civakê kanê bi rastiyê di şexsê xwe de temsîl bike yek, ya dîde kanê bi nefsê xwe re sadiq be, bi hunera xwe re sadiq be, bi gel re sadiq be, bi civakê re sadiq be. Ew awazê niha bi stranê wextê ku lê dide bi wê têlê bi wê re sadiq be. Yani hunermend na ebên yek ne hunermend yani yani yek tedî çi hawî bi çi azametê xwe dîşînê xwe distirê yek jî li hemberê bi hawekî bes here ebên işte rojane dawet kirin çi ez vê hunermend nabînim biborî. Hunermend di nav civakê de ye, civakê temsîl dike, waqiî civakê çi kanê xwe ji civakê bibîne. Ji ber vê jî hunermend bi rastî qedwê pîşeng e, pîşeng nîne, nîka mileta ye. Em em wextê me rastî em wextê nahesin dîsa silav û rêzê min ji bo hemû temaşevanê me hêja û kesên ku dinivîsînin bawer bikin gelek tiştên xweş dinivîsînin. Ez çavê we hemiya maçî dikim. Kesên ku beşdar bûne û guhdar dikin û temaşe dikin silav û rêzê min hezkirina min ji bo hemiya ne yek bi yek hemû kesên ku niha li me temaşe dikin. Em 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 karibin wilo stranekî ger derfet hebe stranekî gelerî hebe folklor hebe eger nebe tiştê ku we hazir kiriye tişt nabe. Keke Zekeri dora dora o min o kek cihad e. Dora we êwe hemiye û serbest in. Em Efrînê bidine. Efrîn xweşik e. Kek Zekeri em na em ê bi dora min be em ê na min di stran kidî min çêkirin û Efrîna min xweşik e wan ji me birin ew ji min gotî. Baş e. Na kanê ji temaşevana re em kanê wê pêşkêş bikin. Rind e, rind e. Tamam. Me hêviya me kek Zekerî bin em nav vê emrî me got me gelek siyaset kir huner em erê em pir ji hez kirin em nav jî hema me gorî xwe çêkirî min gorî na fikra kek Zekerî yana me dinya bizanibe bizanibe min siyaset kirî stran ez ez waqe dikim stranê min niha waqî ez dikim kirî stran. Kam yekê bêje. Belê, belê. Tamam. Efrîna min xweşik e wan ajnebê Jiyana me hemiyan bi me reş kirin. Efrîna min xweşik e wan ajnebê Jiyana me hemiyan bi me reş kirin. Gundê me wan hemî hev bela kirin. Gundê me wan hemî hev bela kirin. Jiyana me hev bela kirin. Çapatorên me hene hîn hew bixwînin. Dîroka xabirano em xweş bixwînin. Çapatorên me hene hîn hew bixwînin. Çima bê rastiyê em hevra nabînin. Çima ba rastiyê em hevra nabînin. Mêrano bi hevra nabînin. Evîna min xweşik e wan nebêrin. Jiyana me hemiyan bi me reşkirin. Evîna min xweşik e wan nebêrin. Jiyana me hemiyan bi me reşkirin. Gundê me wan hemî hev bela kirin. Gundê me wan hemî hev bela kirin. Mêrano hev bela kirin. Gava dijmin tê navê hûkînin. Gelê me hemî ew piştî hev nepartînin. Gava dijmin tê navê hûkînin. Gelê me hemî ew piştî hev nepartînin. Çima ma rastiyê em hev ranabînin. Çima ma rastiyê em hev ranabînin. Rano bi hev ranabînin. Evîna min xweşik e wan nebînin. Jiyana me hemiyan bi me reşkirin. Evîna min xweşik e wan nebînin. Jiyana me hemiyan bi me reşkirin. Wey her hebî, wey her hebî, her hebî. Deng xweş be, spasiya te dikim. Rastî jî stranekî xweş e. Ev stran te belav kiriye, te kiriye klîp, te tomar kiriye yan wilo te arşîv daştine. Piranî hunermendê me hene, ya ew derfet tune ye. Arşîvekî wan pir xurt heye, arşîvekî pir zengîn heye. Lê ez hêvî dikim di pêşerojê de hêdî de ew arşîv derkevin, bi derfetinî baş bên tomarkirin. Xwedê kek Zekerî na em li mal gorî na ebin waqeyê li ser me gorî tiştek me diye piştî dagirkera Efrînê û em koçber bî tedî Cezîre re û di Helebê re û nizan her tedî miletê me çawa bî. Tenê na em êş tînin ziman yani êşe nav em tê de waqê îro ev gelo tê de ye û nav gundê me çawa bî çi û bi çi rengî çete tê de na ebin dilivin. Me tenê min ew me kirî ew yani me ew kir stran gorî ez dibînim gundê me çi tê de gundî derdorî me çi tê de gele me tê de. Tiştekî tiştekî pîroz e tiştekî xweş e. Kekê me hêja. Wextê me ez texmîn dikim îdî ber ve dawî diçe. Em dixwazin vê çend deqê ku me mane em bi stranekî xweş şola derbas bikin. Ew ê kî bêje kekê Cîhad. Kek Cîhad, kek Cîhad. Wala xwe xweş kiriye. Wala wek Efrînî dibêje xwe venoye. Belê. Dîndina te Zaro Durbuna te Ez kuştum li darê Bi wêranê Ez xistim li darê Durbuna te wek kuştum li darê Bi wêranê ez xistim li darê Durbuna te wek kuştum li darê Bi wêranê ez xistim li darê Çavê min derya li darê Çavê min Çavê min derya li darê Çavê min Durbuna te wek li darê Bi wêranê ez kuştum li darê Durbuna te wek kuştum li darê Bi wêranê ez kuştum li darê Çavê min derya li darê Çavê min derya Çavê min derya li darê Çavê min derya Wey her bijî, wey her bijî, wey her bijî, her bijî. Rastî jî, bi rastî jî stranekî xweş, stranekî bi hest û têr mane têr wate ye. Destê te sax bin û destê birayê me yê ezîz Mihemed Memo û hunermendê me hêja Bavê Bangîn. Rastî jî me hîşev demekî pir xweş, pir têr û bi stran û awazên we rastî jî em jê têr nabin. Carek din ez silav û rêz û hezkirina xwe ji bo kekê me hêja Ibrahîm Bereket, Stûna Kurd û kekê Kemîran û hemû kesên ku li me temaşe kirin û li me guhdar kirin û kesên ku pê bihîstin ji bo hemiyan hezkirina xwe diyar dikim û ji bo we her sê çîçekên Efrînî ên xweşik rastî jî ez ji dil da ji dil da ji dil da gelek gelek kêfxweş bûm. Hem me hevdu baş nas kir, hem jî me guhdarî hevdu kirin. Eger hûn bixwazin, eger hûn bixwazin tiştekî wilo dawî hûn ji temaşevanan re bêjin em ê serbilind bin. Dawî dawî em spasa we hemiya dikin ê ku niha bi me temaşe dikin ê ku li paş kamera ê ku niha ekîbê em rêstorana Kurdî em we hemî silav dikin û em we re dibên gelek spas û ev derfet da me ku em wan derxistin hember gelê me gelê me em nas kirin me hinkî sohbet kiriye. Ya didin bi navî çend hunera me li Helebê a bi navî Navenda Cemîl Horo em wa gelek silav dikin bi navê wan jî em silav dikin. Ya didiyê silamî germ dilgerm germ ji hunermendê me hemiyan re bi yek dilî bi yek fikir bi her mêjîkî mezin ji bo va civakê xebat bikin xwe di hundir civakê de bibînin xwe di ser civakê re nebînin yani xwe bikin hundir civakê de yek û silavin germ ji bo te ji bo niha xweş û bi taybet ji bo kek Perîşan û bangînê me Efrînê xêz ber nû wana maç bike Xwişka min Leyla Xwedê Efrînî û hemû ême temaşe dikin û silav. Û gelek silav. Spasiya te dikim. Ez jî wek bangî gotî Kurê wî kirine ez kê bikim manê em bi kurtayî. Xwedê we giya bêlê hezkirinê û û înşallah ê baş bibe piştî tengiya feremetiye û silav û rêz û hurmet ji giştika re bangîn silav û rêz Perîşan Perîşan xebatkara giya silav û rêz û ji bo te û ji bo temaşa silav û rêz ser sera û kesî hene bigorînê spas. Spas dike bi dil da ji bo te jî. Kekê Mihemed tu tiştekê bêjî bo me. Ser serê min silav û rêz ji we re. Ev stranên we yê xweşik rastî ez ê wilo çend gotina ser bêjim. 5000 sal in 5000 sal in li ser sînga evîna welatê min reşteyrên dev bi xwîn stranên mirinê dixwînin. Lê simbil û dara zeytûnê me divejîne û we jî îro em vejandin. Gelekî spas, gelekî spas. Spas bû we ji bo hemû temaşevana ji stûna Kurd û proja çanda û hunera Kurd a Xeyçiyayê Kurmênc û hezkirina me ji bo hemû endamên hunera Kurd a Xeyçiyayê Kurmênc. Şeva we hemûya xweş be. Bimîn bi xêra xweşê de. Ser serê min, te heftakî din em ê bi Heftak din em ê bi hundermendek nû re, bi muzîkjenekî nû re, bi mîvanekî nû re em ê li ser malpera Stûna Kurd em ê dîsa bi hev re bin. Şevê we hemiye xweş be û zor zor spas ji bo keda birayê me yê ezîz Kemîran Can. Şev baş. Şev baş be, şev baş. Ez biçikim ne mezinim jim. من تنه ناس دکر با دنیا من تنه ناس دکر با دنیا لخدر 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 بسجركم تنه بخدر بسجركم تنه بخدر لبعدني محرم كرم شف بشتا استخزم نرقص ريحان قشتا لبعدني محرم كرم شف بشتا استخزم نرقص ريحان قشتا شبكني أجل لا خاف بينا لي بشبت تاخذ من دنا لي بشبت تاخذ من دنا شبكني أجل لا خاف بينا لي بشبت تاخذ من دنا لي بشبت تاخذ من دنا لقدري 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 بس اجريكم من دري لقدري بس اجريكم من دري لقدري دنیا شیرینه دست مشتری نامه دل بر سری مرنشتی ترانامه دنیا شیرینه دست مشتری نامه دل بر سری مرنشتی ترانامه قدر رشه جواب کم چاره نامه جان شیرینه جان من شمده جان شیرینه جان من شمده قدر رشه جواب کم چاره نامه جان شیرینه جان من شمده جان شیرینه جان من شمده لقدر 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 بس اجريكم من دري لقدر.